Mauliate, mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami manogu tu adopanmu. Tangkas sian pamotoanmu do Tuhan parpunguannami di bagasan tingki on. I ma di na paborhathon berenami, borunami sian bagas joromi an Tuhan. Laho mangalap pasupasu parbagason tu tingki na naeng ro. Alani Tuhan, jongjong ma Ho di tongatonganami. Pasupasu ma tongtong punguan on ale Tuhan, asa gabe ulaon na tarpasupasu tu tingki na naeng ro na laho ulaon ni angka ianakhonnami on. Di sude ale Tuhan, ndang tapingkir hami molo dirinami sendiri. Alai molo Ho do ale Tuhan na manjongjongi hami, boi di angka sinangkap ni roha ni angka ianakhonnami on ale Tuhan na marhulahula marboru tu tingki na naeng ro. I ma na pasahathon adat na gok tu angka hulahulana ale Tuhan. Alani Tuhan, pasahat hami ma tu Ho di bagasan tingki on. Ho do tong ale Tuhan na manjongjongi saluhutna angka ulaon i. Asa boi mardame sonang ale Tuhan di angka na ro na laho mandapothon na pinillit ni ianakhonnami on na laho mandapothon ulaon i. Boi ma i ale Tuhan gabe tarpasupasu tu ngolu nasida tu tingki na naeng ro. Anggiat ma ale Tuhan gabe keluarga na berbahagia berenami borunami tu tingki na naeng ro. Tubuan anak, tubuan boru, asa boi nasida ale Tuhan marlas ni roha dongan na gabe penggeng saur matua tu tingki na naeng ro. Asi ma roham Tuhan. Di atas saluhut Tuhan pangidoannami, jumolo urasi hami sian padosaonnami. Unang gabe alani Tuhan mangambati angka sibasabasa na naeng siboanonmu tu hami. Sahat di Ho ma tondinami, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas Dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas Dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini kudapat mendampingi-Mu. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini ku telah jadi penolong-Mu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janjimu, Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku dapat mendampingimu. Tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku telah jadi penolongmu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Puji hamu ma goar ni Jahowa, mamujimuji ma hamu ale naposo ni Jahowa. Puji hamu ma Jahowa, ai pardenggan basa do Jahowa, endehon hamu ma goarna, ai hasudungan do Ibana. Maso Lumobi ma na gabe hata sipaingot di hamu na dua, gok las Sijabat dohot Magdalena boru Banjarnahor. Hubereng hata ni Tuhanta sian na tarsurat di Josua 24 ayat 15c. Alai hujaha ma nasa ayat i di hata Indonesia. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Allah yang kepadanya nenek moyangmu beribadah di seberang sungai Efrat, atau Allah orang Amori yang negerinya kamu diami ini. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Alai anggo ahu dohot donganku saja do, ingkon Jahowa do oloannami. I ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Di hita saluhutna na pungu dison, turpuk on i ma pernyataan iman manang pangkatindanghonon haporseaon ni si Josua songon uluan ni bangso Israel, laos i do usaha ni ibana mangarahon bangso Israel asa diboto dia sipillitonna. Jadi dipapillithon si Josua do dison di turpuk on tu bangso Israel, laos i pangkatindanghonon haporseaonna taringot tu Debata sioloan nasida, Debata ni halak Amori manang Debata ni angka ompu nasida na parjolo i mamungka sian si Abraham. Amang inang, dung didok si Josua songon i, didok ibana, molo tung didok hamu sogo rohamuna naeng marsomba tu Debata na sasada i, i ma Debata ni halak Israel, Debata ni ompunta si Abraham, si Isak dohot si Jakob, molo tung sogo rohamuna, dok hamu ma sadari on manang dia sioloanmuna, Debata ni halak Amori do manang Debata ni halak Israel. Alai dibaen ibana pernyataanna, dibaen ibana panilliton tu bangso Israel, pilihan, alai dibaen ibana pernyataanna asa adong tiruan, tolok ukur, siihuthonon ni angka na niuluhonna. Didok ibana, alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Amang inang, di bagasan parngoluonta on, tutu godang do tawaran sian portibi on. Jala godang do dipapillithon tu hita dia na naeng siulahononta, dia na naeng siihuthononta di bagasan parngoluonta on. Secara tidak langsung dunia berbicara, menyampaikan sesuatu untuk apa yang kita pilih, menawarkan sesuatu hal apa yang mau kita pilih. Alai nuaeng sitiruonta i ma pangkatindanghonon ni si Josua dohot pangkatindanghonon ni bangso Israel. Dung dipapillithon si Josua Debata ni halak Amori dohot Debata na sasada i, Debata ni bangso Israel. Jadi, pangkatindanghonon ni si Josua i ma parbue ni haporseaon naung martumbur di bagasan ngoluna. Dung dijou Debata ibana gabe uluan manguluhon bangso Israel, manguduti ulaon ni si Musa manguluhon bangso Israel sahat tu tano Kanaan, martumbur haporseaonna, jala dihatindangkon ibana do i di bagasan ngoluna sipasahatonna tu bangso Israel. Molo sepakat sada baoa dohot sada parompuan laho manjalo pasupasu parbogason, pahothon parsaripeon, anggo di halak Kristen hatandaan ni haporseaon na martumbur do i. Iman yang sudah berkembang, bertumbuh. Artinya, adong haimbaruon tu na tumimbo hatandaan ni haporseaon. Marrumah tangga, bukan coba-coba, bukan main-main, tetapi itu adalah tekad bulat, komit untuk menerima tugas dan tanggung jawab dari Tuhan, dan komit untuk tetap memegang janji-janji kita kepada Tuhan. I ma haporseaon. Tuhan di parhalado, naeng marsaripe ma hami. Naeng mardongan saripe ma hami. Naeng jaloon nami ma pasupasu pardongan saripeon i. Itu iman yang bertumbuh. Sama seperti iman Josua yang bertumbuh. Gabe barani ibana mandok, alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa oloan nami. I ma pernyataan imanmu, paboa naung martumbuh haporseaonmu sian haposoon tu status na imbaru, hatuaon, gabe ama di tonga ni bagas, di tonga ni huria, di tonga ni huta. Alani i sahalak uluan, sahalak na manguluhon bagas i, na manguluhon punguan i, na manguluhon bangso i, harus berani berkata, menentukan sikap, papillithon na denggan tu tonga-tonga ni rumah tangga i, tu tonga-tonga ni punguan i, tu tonga-tonga ni parsaoran i. On ma padan di hamu, on ma sipaingot di hamu saleleng parrumatanggaonmuna on, diloas Debata saleleng mangolu hamu. Hamu sabagas ingkon mangoloi Jahowa. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho Debata Jahowa marhite Jesus Kristus Tuhannami. Dipapillithon Ho do marhite naposo si Josua tu bangso Israel, patandahon adong debata-debata gana-ganaan dohot Ho ale Debata na huhaporseai hami mamungka sian angka ompu ni na porsea i, si Abraham, si Isak dohot si Jakob. Laos i do na huhaporseai hami sahat tu tingki on. Sitompa nasa na adong na mangaramoti ngolunami, na patariphon hami sian ragam ni angka na masa di bagasan ngolunami. Asa tung margogo hami Tuhan, mardame sonang mamolus ragam ni angka na masa i. Songon pangkatindanghonon ni si Josua i ma dohot bangso Israel, sitongka ma anggo tung mangihuthon manomba debata gana-ganaan na di portibi on, na hinaporseaan ni angka na di portibi on. Nda holan Ho ma husomba hami, Ho ma huihuthon hami, ulahononnami ma Ho partulongon ni roham di bagasan ngolunami. I ma nang pamasa di anak dohot boru ni huriam on, Goklas Sijabat dohot Magdalena boru Banjarnahor, na manjalo pasupasu parbogason nasida di tingki on, asa hot nasida gabe ripe di tonga ni bagas nasida. Sabagas ma nasida Tuhan mamungka olat ni sadari on ala ni pasupasu. Alani hot ma nasida maniru pangkatindanghonon ni si Josua naposom i songon dohot pangkatindanghonon ni bangso Israel. Ho ma tongtong diihuthon nasida, sitongka ma mangihuthon angka na di portibi on na so lomo ni roham i. Asa tung tarpasupasu nasida Tuhan, margogo nasida mangarahon angka na torop mangihuthon Ho, gabe tiruan ngolu nasida, rumah tangga nasida tongka tingki ari naeng ro. Jala taripar angka pasupasu ni tu nasida ala ni asi dohot holong ni roham, hinorhon ni haporseaon nasida na tongtong martumbur jala marparbue. I ma nang na huhaporseai hami di ari sadari on di ulaon habatahon na naeng udutan nami annon, dung simpul sian bagas joro on, di tonga ni sopo inganan naung binuhul ni hasuhuton. Ale Tuhan, patau hami tongtong mangihuthon Ho di angka sipatupaon sibahenon nang sidohonon nami pe, marhite angka tangiang pangidoan tumangianghon anak dohot boru ni huriam on. Asa mardalan angka adat Batak i hombar tu lomo ni roham, pangkorhonna marsangap nang goarmu. Pinuji ma goarmu Tuhan, ala ni asi dohot holong ni roham, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot ruhut pardongansaripeon i. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia soara ni na marmainan, na parangkupkonsa do i. Jala songon i ma nang halak na mambuat na sirang i. Songon on do didok hata ni Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu pardongansaripeon i. Songon dongan panean di hangoluan na so hasuda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Marsipauneunean ma hamu dohot marsiasiasian, saluhut tingting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai i do rahotrahot ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhutna binahenmuna marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, gok las sijabat. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Magdalena boru Banjarnahor na nilirikmon gabe donganmu saripe? Na olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na olo do ahu, sai didongani Tuhan i ma ahu patupahon saluhutna i. Banjarnahor, nilirik ni si gok las sijabat on gabe donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si gok las sijabat on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na olo do ahu, sai didongani Tuhan i ma ahu patupahon saluhutna i. Naposo ni Debata do ahu na pasahathon hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. 10 Resort Teluk Dalam dipasahat do akta pasupasu pabogashon tu keluarga na imbaru, gok las sijabat dohot Magdalena boru Banjarnahor, na manjalo pasupasu parbogashon di ari sadari on, Rabu 6 Mei 2026, dohot hata sipaingot, alai anggo ahu dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloannami. Josua 24 ayat 15c. Pandita na mamasumasu, Pandita HKBP Resort Teluk Dalam, Pandita Lamhot M. Simbolon, ditandatangani dohot disahap. Goar Ale Amanami na di parginijang, sai pinarbadia ma goarmu. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot pansamotan ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas. Iya, baru buka pas kali ini sih. Masuk, tulang nami, masuk kamu. Iya, bersambung. Oke, mari seru. Sahat muse tu hulahula ni hulahula nami. Tonga-tonga ni huria HKBP Pardomuan Dolok Sampulu, rap dohot punguan PPR saresort. I ma na mangkalashon, i ma ianakhon ni huria i, i ma manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian bagas jolo ni hurianta i marhite naposona. Di siala las ni rohamuna, las ni rohanami, naeng ma tutu pangidoan nami tu Amanta Debata, asa anggiat rumah tangga na denggan jala na burju, i ma ianakhon ni huria i. Mambaen tau las ni roha ni natoras ndang songon i tau sangap di goar ni Debata. Di siala ni i ma amang suhut nami, naeng ulaon nami ma tortor nami, i ma sian tonga ni huria, parhalado nang songon i punguan PPR saresort. Andorang so mulai hami dope didok natuatua manang didok Debatanta, di mula ni mulana ditompa Debata do langit dohot tano. Alani i naeng ma jolo haluaon nami tu Amanta Debata Sitolusa i. Baen hamu ma amang parmusik nami. Mauliate ma amang parmusik nami. Dohot tano, asa tung las rohanta saluhutna, bona suhut nang ruas ni huria, baen hamu ma jolo musik, i ma gondang mulamula i. asi dohot denggan ni basana boi hita marpungu di bagasan sadari on. Pasahathon las ni rohanta tu Debata. Mangido ma hami tu hamu amang parmusik nami. Asa baen hamu ma jolo gondang somba i manomba Tuhanta Debata. Baen hamu ma parmusik nami. Hami ruas ni huria HKBP Parpunguan Dolok Sampulu nang songon i rap dohot punguan PPR saresort. I ma naeng mangaleanhon asa taruli hami dohot pasupasu nang songon i bona hasuhuton. Baen damang ma gondang ni i. Na mangalean hami i ma maradophon bona suhut bolon. Di siala ni amang bona suhut nami. Gabe, gabe. Tung songon i pe haroro nami i ma maradophon hamu bona suhut bolon. Tung las ma rohamuna. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna bona hasuhuton do saluhutna gabe, ala tangkas do huida hami hamu marsipauluna. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni dengke na pongkop. Debata ma tutu silehon tua. Saluhutna ma hamuna bona suhut bolon diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon mamuhai ulaonta di bagasan sadari on marhite huriana i. Sai sahat ma hamu tongtong tu parhorasan jala tu panggabean. Songon i ma suhut nami na boi tapasahat hami. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Mauliate ma di amang pandita, nang songon i ama ina parhalado ni hurianta HKBP Dolok Sampulu. Songon i punguan ina, songon i ama ruas ni hurianta HKBP Dolok Sampulu dohot PPR. Naeng ro ma hami amang mandapothon hamu. Songon dia pe annon di haroro nami, las ma rohamu saluhutna. Pandita, parhalado, suang songon i punguan ina, suang songon i punguan PPR.